Apatu tabwera ndi nkhani yachilendo kwambiri. Kuneno mzimayi wina analoyembekezera mawu monena kuti akachire kukabereka mwana wapezeka zonena kuti wakabereka mwala. Okay, yayi tifotokoze bwinobwino sharp osaitanso kuchedwachedwa yayi. Okay, kuneno kunali mzimayi wina wa zaka 32 dzina londe sili kutchulidwa chifukwa chonena kuti angofunika asungidwebe kaulemu privacy komanso ulemu wake ngati munthu wamayi. Mzimayi ameneyu wa zaka 32 anali ndi pakati analoyembekezera ndetu wakhala akuyenda miyezi yoseja kwamba mwezi woyamba mpaka na ukafika mwezi wa namba 9 madzulo rundi pamene unapezeka zonena kuti mzimayi uja zinakhala ngati kuti yayi matenda ayambika masaini tonena kuti nthawi ya leba iyi mwamuna wake simutengeni madzulo tikuthamangira naye ku chipatala. Tikamakambatu za chipatala tikukamba za chipatala cha mission cha Matandani Mission Hospital mboma limene lili la Neno. Ndati akafika kumene kuja anapezeka zoti analandiridwa ndi Dr. Wankulu pa chipatalapo Dr. James Waire. Basa apezeka zoti walandira kuona mmene zilili malapo nthuiti masaini ona kuti ndiwoyembekezera ndithu andi zikuone kuti nthawi ya leba yatani yafika nthawi yoti mzimayi akachire. Tamangira naye tu basi ku labor ward kumeneno amakachirira azimayi. Ukafika kumene kuja ndondomeko yonse tuyambikane mene paja mene amapangira zina chilichonse ya ife sitinakhale kumene konde sitingathe zoti zimakhala mota kwa amene amapangira chilichonse kumene kuja basi tu mwachilengedwe sizolusanalovutika mzimayi uja yayi mwachilengedwe chake mzimayi uja apezeka zonoti wachira. Komano chomwe chinadabwitsa pamene upo nchonena kuti momonena kuti kutuluke mwana kwapezeka zonoti kwatuluka chimwala. Okay, muchiona pa screen panopa mwala umenewo watuluka ndithudi malo monena kuti achire mwana abereke mwana abereka mwala umene mukuona pa screen panopa umenewo tunde live achita kujambula umenewo ndithu umene mukuoneramu ndipo pokambapo akunena kuti mwala umenewo ndolemera magrams okwana 250. Okay, 250 grams. Ndipo pena kuti zikukhala bwanji kodi ndati wina aliyense tikunali tu zichezoti zodabwisa zikhala bwanji kapena wina abaka chani mwala umenewo ndithudi. Uyuyu James Waire Dr. wapa chipatala pamene pataona zinthu zinthu zitu ndi zopanga. Of course kunali kuita nabe anthu pathamangira mafumu anthu osiyana kubwera pamene pajati zaone chochitika ndi chana kuti kucha panga cheki zinthu zodabwisa kwambiri pati sifeyo izizi zatikulira. Dr. basi payana apangari anthuwa kwala anyamulidwe apititsidwe ku chipatala cha Neno District Hospital chipatala cha boma chachikulu. Kumeneko ndi kumene mwina angathe kukachira zoyezayeza nkuona kuti angatofotokoza bwinobwino chachitika ndi chani komano zimene zachitika ndi zimenezi ndithudi kuneno kumenekoko. Nkhani yonena kuti kumadabwa kuti muti izizi zoona for real zachitikadi izizi inde zachitikadi usiku uti watha omwewu tu osatinso kuti kapena mwina mwake kaya liti last night ndimene kwachitika ziti zimene zinkhani zoti kumakhala pasi nkumati muti chimachitika ndi chachitika kwenikweni ndi chani mayenda sichani menepa. Biologically tikapita ndi biology magayi sitingathe kufotokoza mwachilengedwe kuti apapa kodi chachitika ndi chani chifukwa mmene zimayendera chilengedwe fertilization ndekuti ndi mbewu zochoka kwa mamuna kukalumikizana ndekuti ndi chonde tizingokamba beyonjo anthu mwina mumvetse zochoka kwa mzimayi zomwe zimachitika ndi ziti ndi zimene zizi fusion kenakono yani moyo pamene pajapa. Of course ndiuziwabe muziwa chimene ndikutanthauza anthu amene sitikamati omasula china chichonse komano zimene zimachitika ndi zeze naturally ndi zomwe timakayembekezera ndi zonena kuti kukatulukanso ndekuti munthu osati kukatuluka chinthu china chake kapena mtengo kapena chani kapena galu timayembekezera kukatuluka munthu chifukwa mbewuzi ndi zochokera kwa anthu. Okay, izizi ndi ma human seeds osati kuti kapena mbewu zochoka kaya izizi ndi mbewu zochoka kwa anthu koma chomwe chikuchitika kukatulukano chinthu chomwe sichopuma yayi mwala something which just exists. It is not living but it just exists. Ichi ndi chinthu chimene
chimangokhala choncho koma sizoti ndi chopuma sichamoyo yayi mwala ulibe moyo mwayiona komano ndiziwezuka tuluka kumene kuja mungafotokoze bwanji ino ndi biology apapa ilephera kufotokoza kapena tilowe ino tikati tilowe kaya ndi za spiritually kupitano kaya ndi matchalichi chani ngakhale kumene kokoso zilephera kufotokoza fa matchalichi omwemo amakhulupiriranso zomwezi za biology zikunena kuti yayi zimakhalabe kunotino yayi umulungu mphamvu ya mulungu kubweretsapo moyo chani komano ndi kuti pakuyenera pachitike zinthu ziwiri zimene the fusion of the egg and the sperm kuombana ndithu kaya kusakanikirana kwa chonde kuchokera kwa mzimayi ndi kuti ndi mbewu kuchokera kwa mamuna I think zinthu ngati zimenezo tizingokamba bwino chonde mudziwa imene potanthauza ndi apapa even spiritually sitingathe kufotokoza ndetingafotokoze bwanji of course tikuyenera tilowenso pano ku African way of living kapena kuyenera kuti no chikhalidwe chathu chachifirika kandi chachimalawi kumene apapa pamene tingapeze maso kuti yayi zimatheka kuti anapanga chipongwe kwina kwake ena ake alowererapo zinthu ngati zimenezozo nanga mungafotokoze bwanji apa ndizokhazo zimene zingathe kufotokoza kuti ena ake ndithu apa ena ake adalowererapo koma ndere zosakhala bwino imagine ndekuti mzimayi wakhala ndekuti akunyamula mwala umene uwu kuyambano mwezi woyamba mpaka na mwezi wa namba 9 pepani kwambiri makamaka kwa mzimayi fande ndi zinthu zopweteka this is painful komanso ndekuti tingaforokoze motani itisire pomwepa muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemekeza maganizo anzathu akuti